Om Swastiastu sareng sami niki. Om Swastiastu malih pisan. Yan sampun nyakitne cegliang pun manah titiang. Uli pidan kadén sing maan ngayah, sing maan ngayah. Jani buin maan ngayah. Ulian suéca sesuunan sané malinggih ring ajeng sané katurang wali rahina mangkin. Malih iraga iki magumpyug ngaturang bakti, ngaturang ayah-ayahan. Dija alih liang cara jani. Sakéweh alih. Nyak misi ujan malah petes. Ai, konyang penontoné nampak to. Besik sing ada bani budal. Nyén bani budal né jebos bahaya. Karena suung di jalan. Aduh. Pang wénten bantang satua. Nah. Ari kawéntenan titiang riki ring jagat Kalingga Kula. Ngiring sapamargan dané Rakriana Patih Madu. Duh. Jeg luar biasa. Buat kawisayan dané ngamel jagat iriki di Kalingga Pura. Ten wénten nyai. Uluh ring kecaping sastra. Ah, uluh kén magenep-genep dina dané, oh. Jodoh mana tinggal raya. Kastala bagus, adi beli cai, Dut. Dut, kastala bagus, adi beli cai, Dut. Hai, pakai siapa ni? Tes, tes, satu, dua, tiga, tes. Dut, kastala bagus, Dut. Oh. Ada apa nih? Sadéla, sadéla, Beli. Nah, pangéta, Dut, sinang subakti jadi, Dut. Dut. Oh. Tuh. Abdaban, Dut, abdaban, Dut. Data-data, tarangci, kelik-kelik, tarangci, kelik. Hei, ada apa nih? Apa nih? Waduh, kuku muang banget, Dut. Haji tuh, haji tuh, haji tuh. Wang menep makan ayah-ayah, Dut. Kamu sing ikan jadi raga kayak kamu. Haji tuh, Dut. Haji tuh. Tawang yang dia maksudnya. Haji semua. Haji semua. Haji Semawa. Haji Semawa. Jadi selendang ke Semawa. Kéngkén itu ya, Haji Semawa. Kéngkén mana Haji Semawa? Haji Semawa. Aku di Bali ini kopi jadi mau rempet ke mau lagu Semawa. Ujang ke Semawa, Haji Semawa. Haji Semawa. Masa kurang bawa. Oh, masa kurang bawa. Ini aja naik. Oh, Dut, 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 mana lo bangun? Haji Semawa. Masa kurang Semawa. Haji Bulan, Haji Bulan, Haji Bulan. Haji Bulan. Nyangkep, nyangkep. Apa nih nyangkep? Mau beli apa orang, orang ini baru hanya bulan kita beli. Haji Bulan, Haji Bulan. Mau bulan kan nyangkep. Tawang jatin kulen to? Apa? Lindung. Adi kulen masih orang kulen. Masih orang kulen. Oh, kita kelah payutan. Dia masih orang ini. Lanjut, masih orang. Nah, lanjut. Oh, Tuhan, Tuhan. Oh, kulen. Masih orang kulen, masih orang kulen. Hah? Ini nyenik-nyenik. Adi cak apa beli itu, anak kulen? Terus itu. Uli bulan tengah latihan dia tadi buang luas. Ini maksud sunai. Ini yang uli bulan tengah kan udah bulan sedang itu kan. Sedang itu itu. Sedang itu udah kopi kan. Wah, terus bisa ngelut memang orang tinggi ke. Mau nak ngigel sing ada kayaknya no. Adi nak sing ada ngigel? Hah? Adi nak sing ada ngigel? Bit. Apa hubung nak ngigel ke covid tuh? Hah? Apa hubung nak ngigel ke covid? Sing berkerumun. Ngerti nih pesen nih. Sing dadi berkerumun? Hah? Sing dadi berkerumun? Sing dadi berkerumun aja liu orang lagi. Oh, berkerumun sing dadi, dadi liu dadi. Oh. Belen itu. Belen, no. Iya. Oh, baik. Berkerumun sing dadi aja liu dadi. Hah? Nyén ngorin sing ngemang berkerumun. Hah? Nyén ngorin sing ngemang berkerumun. Aturan pemerintah, gitu sing tawang beli. Ada madan social distancing. Social dancing. Oh, sing dadi lagu adep, sing dadi lagu kok, makanya ada jarak 1 meter. Atur jarak 1 meter. Hah? Manci cuma di 2 meter jarak ci. Iya, takon kurang jauh, 2 meter, jangan aja, mau jarak aja kurang jauh. Tuh boleh takon. 2 meter ya, Tante. Satu ancangnya, Bu. Bu. Ini putus bulan. Putus bulan. Jangan lah satu Calonarang, aja kurang jauh. Awang. Satu Calonarang. Oh, iya. Iya. Dah kurang dia jadi, Jut. Hah? Akhirnya cang ngai satu Calonarang, aja kurang cangnya. Satu Calonarang. Apa lampah Calonarang? Kita tuan ya, Arya Kenceng. Nah. Beli pas serem aja kau. Wih. Di Arya Kenceng. Oh, terus sedek itu Arya Kenceng menék gunung, turun gunung, angrepas di tanah alas. Wih, menék gunung. Turun gunung. Turun gunung. Angrepas di tanah alas. Apa alas? Nah. Gitu. Pangidang ané madan ngalih telaga ané pingit. Ngalih telaga ané pingit. Aduh, ya. Satriané kuwi, sira Arya Kenceng. Terus apa? Bakat sih, kan? Hah? Telaga bakat sih. Bakat, cak, telaga, wé. Di Subang. Saka walau telaga tu ada nak, oh, ngiceng telaga tu. Telaga apa? Telaga pingit tu ada nak ngiceng. Tengah? Tengah. Sekat tengah? Tengah. Oh, den coba aja. Hah? Iya, oh, den coba aja. Man, kéngkén aja nih. Hah? Kéngkén aja. Ngadu kesaktian itu. Wih. Bén nyerem-nyerem. Hah? Bén nyerem. Wéh, bén sira walu nateng dirah, ané misiang telaga tengah to. Kéto, sama. Dong musuhang ajian, mana wang beli? Man, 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 man. Ajian apa wang beli? Ajian apa? Ajian jaran goyang. Jaran goyang? Hah? Adimu apa? Cang musuhang masih ajian. Cing musuhang ajian. Hah? Ajian apa? Ajian raksasa gundul. Raksasa gundul? Hah? Sampai walau lacur. Aduh, kéngkén, Don. Di Subangé mesiang. Man, man. Cak kena covid raksasa gundul. Raksasa kena covid. Ah, pesu éngés. Pesu éngés. Seorang angké-angké. Angké-angké. Utah-utah. Utah-utah. Alah, ya raksasa gundul. Alah. Ah. Nu hidup raksasa gundul. Hah? Nu hidup. Jangan peteng hidup, ya, Ben. Peteng ben hidup. Ben hidup. Dia cuma duduk satu waktu. Jangan, ini diantah. Senamang lekati. Mone nak muda-muda. Yang beli lén satuan beli tu. Mengkengkeng satuan beli. Beli sedih satuan beli. Sedih satuan beli. Oh. Tekan sedih cincin. Kene betul. Ku menangis. Uli semua beli. Terus berangkat. Uli jam minggu semua ngantos, tapi petang berangkat. Ku menangis. Jauh. Bisa cuan-cuan. Dia teman jangan balik. Dia ngajak lima balik. Di dia aja, udah balik aja, aja. Dong di dia beli, ku menangis. Terus beli menangis, lu. Ngenah unduk ene sih gitu. Unduk kengkeng. Ah. Sing orang maler sing dadi berkerumun, putus bulan sing mangigel. Aja dia nak sing ingu, dia nak sing ibu. Men, Terus pulang né raga sing bang beraktivitas, aktivitas raga dibatasi. Nyén sing ngorahang kéto? Iya, nyén sing ngorahang kéto. Ada kéto apa? Apa mawinan apa kéto? Hah? Covid to nyang. Covid mawak apa ada gering agung ini di Jakarta. Gering agung itu? Hah. Né kok Covid deh. Covid ini gering agung. Gering agung. Iya. Dunia ini tanggawan ini. Beli bedik sing percaya kéto. Sing percaya beli. Sing ada beli sing percaya. Men yang mula ganas Covid to jani berkerumun ya konyan bawa tengah ilang. Hah? Tengah ilang né ci nak uluk ci. Terus ci bang himbauan, ci urin-urin ci kéné, urin ci kéto. Jadi berkerumun kayaknya bilang tuh. Yang berkerumun jadi yang saja ada Covid. Wih. Ci orang-orang Covid sana ada, ada Covid sana ada Covid, malah ada orang. Hah. Cuma ngaji tuh. Man. Man masih ngayal di lebih. Aduh. Uli pidan gadén saja beli. Mara jani raga ngidang ngatur ayah dini sih itu. Ring ajeng payu sebenarnya ngatur ayah, kono payu, kono buung. Nah, kono payu, kono buung. Sing mula sangkaning paswécan itu yang Prabu Kawi. Terus sesuunan, utawa sesuunan ané lakar napak pertiwi. Tuh. Sing mula sangkaning itu tuh kapan lah kok kita ini, kita, kita, kita. Mula saja tuh. Ya sing itu asalnya sing ada apa, asalnya suung, selin apa suung, bro. Iya. Selin apa hilang kok par, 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 hilang. Terus mau pamit ke di griya, di rumah, di jero, menangis gitu. Motor kan gitu. Anak jaman awal ini lah, tahu yang tahu kan. Gitu, anak awal. Begitu meletup nas dia, Bang. Nah, zaman ini jadi kayak gini. Oh, zaman, ya, zaman nas memang, Bang. Coba nak buku Covid masuk sing tadi ya murid-murid itu. Ini ngajar pada masuk lu dong, nggak masuk. Ah, mula saja panak cilik, panak cang gede-gede, ya masuk, ya, ya nasib. Sing bangun. Anu nak malu nang di Nurian. Mula. Ih, rasa malu nang cang Nurian, rasa. Mula gitu. Ada nih dewek jani ini. Nah, ada nih kawan cang ini. Nah. Ada nyerako dini di dagan kali Bro. Waduh. Ini ngantuk. Rakriana Patih Maru. Sangkaning wicaksana Sang Sinatria. Kamunto kandane ngamel jagat ini lho. Ah. Apa dana pengabih ini di Saja. Soal besar dari penjahat rana. Swarga kepanggih. Mas Dewi Dewi Surasari. Yen mula sangkaning sinantrian Ida Wiraka. Ah, Patih. Cik. Ya diastun. Masih padang. Pangidang ini bumi pangidang. Yang paling baru banyak to, yang Amun to wikandane jadi cek dadi kene. Becik bumine apa paling awet. To, suka kelawan rara nak mula sing idang. Mula sing dadi palas. Papan jani ada gering jubuk di jagat Kalimapura apa kane ngrana. Apa ning ngrana gitu. Au lek dewek kene ajak dua bilang ke barang asli. Ati nak dane wikan terus sing ngerti. Oh, saling dewek kene aku ajak dua bilang apa. Paling melah ane. Ngerti, ngerti lah. Oh, kan itu saling wikane. Pang Ida mundung jagat. Yo, yang betul lautan-lautan. Wes, para Gusti Patih lurus betul.